Komisaun Nasionál Eleisaun, CNE, sei hahú apuramentu nasionál tersa-feira, loron 22 fulan Marsu, tinan 2022. Entretantu, akta votasaun to'o ona Sentru Apuramentu Nasionál, CNE, no hende dadus ikus husi Rejiaun Administrativa Espesiál Oekusi Ambeno. Tuirmai deklarasaun husi Prezidente CNE, José Agostinho Belo, durante konferénsia imprensa iha Dili, segunda-feira semana ne'e. Depois da eleisaun, dia 19, i sasán sira mai iha munisípiu ida-idak, sira halo kontajen ne'ebá, i rezultadu sira hatene ona. I agora daudaun ne'e, ida seidauk konklui maka Dili de'it. Portantu, agora ida ne'ebé tama mai iha CNE Apuramentu Nasionál, ne'e hamutuk munisípiu hitu mak mai. I aban ikus liu ne'e husi Oekusi, RAEOA nian maka aban sei ikus. Ne'ebé komesa aban, komisáriu sira sei iha plenáriu, depois para atu haree ba prosedimentu i deliberasaun antes ita komesa halo ita-nia apuramentu nasionál. I konteúdu husi apuramentu nasionál ne'e ita sei verifika ata sira-nia rezultadu husi munisípiu i hamutuk mós ho akta orijinál mai husi sentru sira. Oinsá para atu verifika fali karik iha numériku ruma ka iha buat balu ne'ebé ita sente ita presiza tenke nesesidade atu hadi'a. I nune'e mós verifika fali votu nulu sira ne'ebé mai, tanba ita hatene katak votu nulu ne'e, to'o agora ita bele konta tiha kuaze 10 mil i tal. Barak tebes. I eleisaun ida-ne'e, tanba Parlamentu Nasionál muda uitoan ita-nia lejizlasaun, fó kompeténsia ba CNE para atu verifika fali votu nulu sira. Uluk liu ida-ne'e la iha. I além mós votu reklamadu sira ne'ebé iha, i CNE sei verifika, depois hola desizaun. Katak ida-ne'e válidu, válida, ou nafatin ho juízu ne'ebé sira haruka mai, depois de verifikasaun. Tuir lei, ita sei iha 72 horas para atu halo verifikasaun ida-ne'e. Depois, ita sei hasai mós rezultadu provizóriu. I ita mós fó tempu ba reprezentante kandidatu sira ou kandidatu sira, karik sira atu halo de complain ka iha reklamasaun ruma, tempu ne'ebé legál ita fó hela. I kuandu la iha ona tempu sira ne'ebé uza, ita bele submete ba Tribunál Rekursu para válida kona-ba rezultadu ne'ebé ita fó. Ne'ebé apuramentu ne'e importante tebes, i lójika ne'ebé uza iha apuramentu katak votu sira ne'ebé mai ita deside, ninia konteúdu ne'e sei aumenta mai iha, diminui la iha. Tanba aumenta signifika katak sira ne'ebé nulu, sira ne'ebé reklamadu, ita haree didi'ak, tanba ema nia intensaun votu diferente, ne'e? I ita-nia sosiedade, liuliu katuas ferik sira, de vez em quando sira vota intensaun loos, maibé tanba liman naklera, bele mós tanba vota ladún haree, vota sira-ne'e hotu. Entaun, CNE nia papél oinsá para atu verifika votu ida importante mós ba kandidatu. Tanba ne'e maka ami sei halo servisu ida parsiál, servisu ida neutru, i atu asegura kandidatu sira hotu direitu. Ne'ebé, aban ne'e tempu legál, aban tenke komesa ho apuramentu. Maibé, iha mós kestaun balu ne'ebé ita presiza haree, katak situasaun iha pandemia ne'e bele mós muda schedule ida kona-ba aviaun sira ne'ebé atu lori ita-nia boletin sira husi mai sira. Ne'ebé boletin sira-ne'e sei to'o ne'e, tuir planu ne'e, dia 27. Agora, tuir lei ne'ebé ita iha, iha de'it loron tolu. Entaun, 24 ita loloos halo. Maibé ita mós tenke konklui sira husi mai sira. Rezultadu kala iha, maibé katak iha nulu ka, iha reklamasaun ruma, mezmu votu ida mós tenke apoia nafatin, halo nafatin verifikasaun. Tanba ne'e maka, karik loron ne'ebé fó, bele mós liu uitoan, maibé iha lei mós ko'alia katak iha nesesidade ne'ebé liu, tempu legál ne'ebé iha, ita bele hato'o ba tribunál, hodi konsidera nafatin ita oinsá para atu bele prolonga tan tempu balu atu halo servisu ne'e. Reportajen Selviana Kait, Ana Rosária, Televizaun Timor Post.